Terima kasih ya sanak yang sudah dukung channel Urang Rantau. Batang kelapa tumbuh sabatang di dalam rimbo badanan sansai kama batengan mandenan bansai ayah tiado tabang malaya si burung murai hinggo di dahan rantiang mati saja kete hidup marasai lagadang kini bayi bohati jika tak ada pupui sarunai manusia ibu kalau buah hati tak bayang ayah di ruang mata hati dan ibu maliang ade
makin larut menerima kabar nan urang sampaikan mande di kampung tabar yang sakit maimbau denai siang jo malam dehi dui den bansai di parantauan dan juga batenggang kasana sudaro di sikorato semakin mendalam bukannya memberi malah denai dino di rantau subaran denai menangi mengatai diri untung nan buruk pintu lain pulang witi dan sayui salang dipinta hino nanti boy mandekan dua balahan badan nyampang takadia mendedi capui Tuhan ampunkan salah anak nan tak berguna dehi dui den bansai di parantauan dan juga batenggang kasana sudaro di sikorato semakin mendalam bukannya memberi malah denai dino di rantau subaran denai menangi mengatai diri untung nan buruk pintu lain pulang witi dan sayui salang dipinta hino nanti boy mandekan dua balahan badan lebih dayo nanjo upayo nyampang takadia mendedi capui Tuhan ampunkan salah anak nan tak berguna di rantau subaran denai menangi mengatai diri untung nan buruk pintu lain pulang witi dan sayui salang dipinta hino
dukung